Bonjour à tous les frérots, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo, c'est Vegeta DSN pour vous servir les amis. Nouveau showcase d'un nouveau perso qui a eu son ZTUR, le Duo Blue Tag Vegeta Intelligence. Voilà, bon il a eu son ZTUR depuis un moment déjà, oui, enfin depuis un moment, depuis vendredi passé. Mais bon, j'avais pas trop, voilà, j'avais pas trop le temps, j'étais en manque de temps pour faire le showcase. Et puis je crois qu'à ce moment-là, j'avais pas le perso, j'ai droppé, je crois, le week-end dernier. Donc évidemment, hein, c'est un perso, bon, déjà les gars, avant qu'on commence déjà ce showcase, j'ai pas de doublon, voilà, j'ai pas de doublon, j'ai pas, voilà, il est pas lien 10, voilà. Déjà, faut savoir que bon, le perso il est bon, sans plus, à 100%. Alors sans doublon les gars, ça va pas être terrible, mais voilà, on va quand même jouer le perso, on va voir ce qu'il vaut. Alors le perso, c'est un perso assez simple, hein, assez basique. Le Goku de base ici, il a 59 de réduc. Pendant 2 apparitions, il a forte chance d'attaque spéciale, et chance moyenne de crit et une chance sur 2 d'esquive, mais une fois seulement. Voilà, une fois, et puis c'est tout. Derrière, bah, il faudra switch avec Vegeta, hein, il faudra switch avec Vegeta. Alors le perso, il augmente fortement l'attaque, et il stack la défense pendant 4 tours. Donc bon, bah, 2 apparitions, hein, 2 apparitions, 4 tours, ça devrait bien se passer. Ça devrait très bien se passer. Mais bon, de toute façon, avec le perso, on peut stacker que, voilà. Le perso c'est 2 apparitions en Goku et ensuite derrière on switch en Vegeta et on termine le combat, on finit. Parce que oui évidemment en Vegeta, voilà, en Vegeta c'est pas la même hein, évidemment. Il augmente déjà 100% son attaque pendant un tour, et il augmente la défense pendant 4 tours de 50%. Et par contre il a plus d'esquive, voilà. Il a plus d'esquive, il a que, voilà, il a 50% de crit et 50% de réduc. Et c'est tout, voilà, c'est tout, def pur et 52 réduc, il a pas la guerre, il a plus d'esquive. Donc bon, 2 additionnels forte chance. Voilà, de toute façon le perso les gars, il a pas de support ou quoi, hein, c'est juste des stats purs, voilà. C'est pour ça que ce personnage les gars, ce genre de perso à son doublon, il est pas très intéressant à ramener. Hein. Il est pas très intéressant, mais bon, on va quand même le jouer pour quand même voir ce qu'il vaut sans doublon. Mais voilà, j'ai des mauvais a priori sur ce perso, clairement. Déjà que 100% il est bon sans plus, mais alors sans doublon les gars, je vous dis ça va pas être si terrible que ça. Hein. Mais on va quand même jouer le perso, voilà évidemment on va jouer en team Divan, hein, dans la team avec le Goku, le Migate no Goku avec le Vegeta Evo, le Migate Evolution. En team Divan, voilà, on va jouer dans la même rotation, on a l'item mémoire, tout ça. Bon donc les frérots, on est parti pour le petit showcase. N'hésitez pas comme d'habitude, le petit pouce bleu et à vous abonner à la chaîne YouTube, ça fait énormément plaisir pour le soutien. Allez c'est parti, let's go. Le Duo Blue Int commence à 400 000. Alors n'oublions pas hein, que le Migate ici il donne 60% de stats pour les alliés super divins, hein, évidemment, hein, les 60% post-attaque. Donc c'est-à-dire que le perso il va en bénéficier bien évidemment. 60% de 400, alors il a quoi d'autre je crois qu'il a... Ouais, il a 200% au moment d'encaisser. Ah, ça veut dire que le perso au moment d'encaisser l'attaque il aura à peu près 1 million 4, 1,5 million post-attaque, voilà. Évidemment avec le Migate ici présent, le tag
qui donne le support pour les alliés super divins, qui est bien évidemment fort appréciable. Il n'y a pas prog l'ASPX ici, mais bon, de toute façon on a quand même 100% d'esquive, hein, on s'en fout. En tout cas les gars, voilà. Je sens que le perso il va pas être dingue hein, les gars. Je sens que ça va pas être si ouf que ça hein. Et puis sans doublon les gars, ça va être encore pire je pense. Mais bon voyons quand même, voilà. 33 millions. Ouais bon il y a que chance moyenne de crit hein, malheureusement. Oh là là il balance pas d'SP. Oh là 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 j'ai envie de le fumer là. Oh là là j'ai envie de le fumer. Oh il s'est branlé là. Oh là là j'ai tellement envie de le... Ah il s'est branlé de malade là. Les gars sachez que ce perso c'est 2 apparitions et puis c'est switch hein les gars hein. Donc si pendant ces 2 apparitions il fait de la merde en Vegeta, il va puer sa mère hein. Il va puer sa grand-mère hein. Alors deuxième apparition, bon le perso il s'est branlé hein, le tour d'avant. Il s'est maxi branlé clairement, donc évidemment là on a que 500 000 ici. Donc en post-attaque on doit avoir dans les 1,7 million, 1,6 million. Donc ouais c'est bon. Avec 62 réduits, bon c'est pas mal, mais bon c'est pas non plus une dinguerie quoi, clairement. Voilà, c'est pas, faut pas trop compter sur lui quoi. Il peut dépanner un tout petit peu quoi. Le migaté. Ok, ça, tu fais toujours son petit taf. Hein. Par contre, ne le tue pas frérot. Un peu, c'est le migaté, il est 100% en plus, celui que j'ai pris en ami leader. Non, il va le buter, non, non, frérot, ne le tue pas, Non, frérot. Oh là là. Oh non, vas-y, non. Voilà, ça comme... Oh, voilà, ça commence très mal. Hein. Alors là, ça commence très mal, les gars. Là, clairement, là... Bon, les gars, je vous dis, il y a moyen qu'on perde. Hein. Oh là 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 là. Bah, les gars, j'ai pas le choix. Je vais le transfo, les gars. Ah, vas-y, ce perso, il pue la merde. Ah là là là, les gars, il pue tellement la merde. Ouais. Wow, wow, les sphères de ki. En plus ça j'ai pas de. En plus de ça j'ai même pas les 2 sphères de ki reconcède, donc c'est à dire que je vais faire potentiellement qu'une autre sphère additionnelle quoi. Génial. C'est génial. Super bon ce perso, hein. Ce perso super bon. Hein. Bah les gars je sens que je vais perdre la game. Hein. Je sens qu'on va la perdre. Et en plus Migaté qui n'esquive pas l'aspect. Putain.
32 millions. Alors oui, sans doublon, oui, sans doublon, ouais, mais bon. Ouais. Le problème c'est que le perso il a plus d'esquive quoi. Et là hop, je suis mort. Ah, le perso il pue la merde, le perso, je sais pas. Bon, on va lui laisser une seconde chance. On espère qu'il va se rattraper, hein. Donc mon frérot, hein, tu vas pas te branler, j'espère, hein. On espère que tu vas plutôt branler. J'espère que tu vas faire les attaques spé. Et que Migate il esquive aussi, hein, accessoirement. La SPX. Nice la SPX. Mon tag est Migate Evolution qui est toujours buggy au niveau des animations, c'est génial. Je peux rien y faire, hein, les gars. Partir à combien? 31 millions? Allez, fais des spés là, te branle pas, hein. Voilà. Bon, crit un peu, même si t'as que 30%, ah, quand même. Bien ça, petit crit là. Bon, ça j'aime pas trop. Mais bon, on va dire que c'est déjà mieux que le tour d'avant, hein. Ah, vas-y, merci. Ah, vas-y, merci. Je la fais. Et là, je sens que c'est avec le pire choquiste de l'histoire. Le pire choquiste de machin. Et là, je sens que c'est avec le pire choquiste de machin. Allez le duo, allez le duo, allez le duo, allez le duo, allez. Alors, on a combien? On a 641 000 de def. Bon, évidemment, n'oublions pas qu'il y a le 260% après l'attaque, hein, évidemment, plus les stacks sur l'aspect, donc évidemment, ça doit envoyer... on doit être aux alentours des 1,5 million, 1,6 million de def, par-ci par-là, évidemment. SPX. Alors oui, en termes de dégâts, c'est vrai qu'en termes de dégâts, le Goku et le Vegeta du Switch, c'est à peu près la même chose en vrai, hein, niveau dégâts. Hein. Il n'y a pas trop une grande différence, hein, je trouve. C'est à peu près les mêmes valeurs, quoi. Je sais pas si c'est fait exprès, ou alors c'est peut-être RP, hein, avec le film Fukatsu no F. C'est peut-être RP parce qu'en vrai Goku bleu, Vegeta bleu sont un peu équivalents, tu vois. Bon, même si Vegeta est légèrement plus fort mais pas au-dessus, quoi, mais voilà. « 30 millions ici ?» Pourquoi il a baissé là? Pourquoi les valeurs ont diminué là? Il était à 32 millions au tour d'avant. Bizarre.
peut-être en termes de liens, ouais, les liens. Je sais pas, ouais, il y a pas Super Saiyan, c'est vrai. Il y a pas Super Saiyan. Ah ouais, le Migate il a pas le lien Super Saiyan ici. Par contre, il n'a fait que 2 SP encore. Et bon, moi, il s'est moins branlé que le précédent combat. Allez, on voit une SPX là, allez. Oh là là. Bon, c'est pas grave. C'est pas grave parce que cette SP ultime là est aussi tellement belle. La petite référence à l'arc Moro que j'ai pas encore, que j'ai jamais vu, les gars. L'arc Moro, je crois, j'ai jamais vu. J'ai jamais vu parce que j'ai la flemme de lire le manga. Je vais voir l'animé. Voilà. On attend l'animé de point ferme. En espérant que ça va être une dinguerie. Enfin, je pense que ça va être une dinguerie. Oui, Migate, on a compris. Voilà, c'est bon. On a compris. C'est toi le plus fort. On est à sa 3e apparition, hein, le perso, bah il faut le transfo, hein, évidemment. Puisque bon bah évidemment là on n'a plus l'introduction, hein, clairement on n'a plus l'introduction. Et puis bon le perso il va faire qu'une seule spé, hein, vu que j'ai pas de doublon. Le perso va faire une spé seulement. En tout cas j'espère que aussi Migate il esquive, mais bon de toute façon on a le Fukatsu donc Détail là combien il a 761 000. Évidemment lors de l'attaque il prend 100% de défense, donc il est à peu près à bah ça fait, ouais c'est x2, donc c'est 1,5 million, ouais 1,5 million. 1,5 million avec 50 de rédu que... Ah mais non, on n'a pas récupéré les stats avec les carcanciels, attendez. Attendez, on fait ça, et là il est à combien? Ouais c'est ça, ouais, 1 million, ouais, donc là il est à 2 millions, voilà. Il en est à 2 millions, plus évidemment on a 60% du Migate, hein, le Migate du tag, évidemment, donc on est dans les alentours des 2,5 millions, Migate qui n'esquive pas les autres. Oh là là là, mais Migate, mais qu'est-ce qu'il arrive à Migate là? Mais qu'est-ce qui lui arrive là? Putain, on a le Fukatsu, mais qu'est-ce qui lui arrive là? Bon les gars, je sais pas du tout ce qui arrive à Migate au Migate évolution là, je sais pas du tout ce qui lui arrive, mais bon. Je sais pas, les 80% d'esquive aujourd'hui, c'est pas pour moi. Entre le tag blue et lui, ça veut pas esquiver de tous les côtés. Donc bon bah ok hein. Bon là on va crever hein, la caulifla, elle va me déglinguer très clairement. Donc on va jeter on va le jeter malheureusement le Vegeta. On va le jeter de la Rota. J'ose espérer que Vegeta évolution intelligence avec son buff puisse tanker l'aspect, hein. En plus avec le boost de Migate là, qui proc une SPX. Enfin même si proc est pas la SPX, elle a rien changé, mais bon t'as capté.
t'as capté eux. Par contre j'ai tapé Caulifla comme un con, alors j'aurais dû taper Kale, ce qui est la plus dangereuse. C'est elle qui fait le plus de dégâts ici, vu qu'elle crit. J'ai fait le con. Allez, j'étais évolution. Allez, fais des spé, fais des spé. Alors j'espère qu'il va pas spé directement quand même. Hein. J'espère qu'il va au moins me laisser au moins encaisser une attaque comme ça, j'ai 60% de réduc. Ok, 60% de réduc. Alors normalement on devrait encaisser l'auto quand même. Enfin l'aspect. Avec le buff, ouais. Bien sûr, là où lui il serait mort, hein. Clairement, il serait clairement mort. Bon, c'est pas 39 ici, 39 millions. Ah là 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 là, il fait que des autos, j'ai envie de crever. 42 millions. Par contre les gars, c'est vrai que j'avoue que ce boss là ils ont plus trop, ils ont plus assez de PV pour supporter cette team. Hein. Et j'avoue que le Migaté évolution là, ça tape fort quand même. Hein. Ça tape fort avec le reste de la team là. Ils ont plus assez de PV Caulifla là, ils ont pas assez de PV. Ah ils ont pas assez de PV les gars. Ah ils ont plus assez de PV. Ils ont plus assez de PV les gars. Si je fais semblant de pas taper assez fort, t'es mal les valeurs. 111 millions. Ils peuvent pas supporter cette team. Eh ouais. Ils sont plus assez forts ce boss. Et let's go défoncer un peu Broly là. Alors Broly aussi, bon il désactive l'esquive à la fin mais on va le défoncer avec Vegeta, avec le Vegeta du tag. Donc c'est pas trop un problème. Après j'ai un peu peur pour le Migaté agilité mais normalement on devrait quand même bien gérer. Ouais bon c'est les mêmes stats que tout à l'heure. Hein. Ça va jamais bouger évidemment. Ça va pas bouger. Bon, ça va, il a 100% d'esquive, tour 1, ça va. Migaté. Allez, esquive. Allez, esquive. Voilà. Allez, bon, le Joe Blue, je m'attends pas à grand chose, hein, évidemment, 33 millions là. Je ne m'attends pas à du nouveau ici. Par contre, il se branle encore, il se branle et ça me plaît pas. Oh là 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 là. Oh là là là, il s'est encore branlé, hein, Dans le plus, ce perso, il sert à rien, il fait penser un peu à Jubai, en vrai, ce ZTE. Hein. Ce ZTE, il fait penser à Jubai un peu, parce que... Jubai Tech, le problème du perso, enfin, il fait pas de dégâts, il supporte pas la team, mais lui, c'est un peu pareil, hein. Genre, il a que des stats purs, mais en vrai, ces stats purs, enfin, c'est de la merde, quoi. T'es mort, il se branle, les gars, vous voulez que je fasse quoi? Il se branle.
Deuxième apparition, il va encore se branler. Troisième apparition, on va le transfo, il va se branler encore. Les gars, ouais. Pas très bon ZTUR. Hein. Ouais, c'est sa troisième apparition. Bon, on espère que... Ouais. On espère qu'il se branle pas et que Migaté il esquive. Là, faut que personne se branle, là, en fait. Les gars, vous branlez pas par pitié. Sinon, on est peut-être mort. Oh là là. Migaté, t'as 80% d'esquive, frérot. Waouh. Bon, pas de SPX ici, bon bah je suis pas parti à 24 de ki, hein, c'est normal. Parce que j'avais pas assez de ki, malheureusement. Allez Migaté, allez, allez Migaté, allez. Oh la quadruple, c'est pas mal. Muy bien. Putain les gars, le tag blue, je suis pas sûr, le tag blue il va pas encaisser, l'autocarnage. Ah non, ça va, ça va. Ça va, ça va. Ouais mais bon, il aurait pu pas tanker, hein. Ce perso il me fait peur les gars. Les gars, sans doublon, ce ZTUR il pue sa mère, hein, clairement. Il pue tellement sa mère. Ouais, 27 millions, ouais, si tu veux. En plus ce perso il crie pas. Il est même pas les indices aussi les gars. Il est pas aussi les indices. Enfin, y a rien qui va sur ce perso. Y a rien. Chez moi les gars, y a rien qui va du tout. Y a rien qui va. Y a rien qui va. Merde. Allez, Belita évolutionne. Ouais, vas-y, fais des triples C. Allez. Oh là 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 là, ça c'est mon prince, ça. Ça c'est mon prince des Saiyans. Ça c'est mon prince des Saiyans, ça. Bon bah les gars, on est peut-être mort parce qu'on a Migaté Agi dans la rotation, le boss il désactive l'esquive, bon on a le Fukatsu qu'en vrai de vrai on est pas très mort. On n'est pas totalement mort. Oui, évidemment toi on te transfo. Toi on te transfo, bon là évidemment on va tag hein. On va tag. On va envoyer la sauce directement, allez. On envoie la sauce, on va essayer de défoncer Broly assez rapidement. Waouh. Waouh, les dégâts de Vegeta Evolution. Les dégâts. Ah, c'est dingue quand même. C'est dingue les dégâts qu'il fait. Hein. Ah, c'est dingue. Hein. 105 millions. Dans le plus grand des plaisirs. Hein. On va bien défoncer Broly comme il faut. Ouais, 80 millions. 80 millions ici. Oh, une triplette? Ah non, dommage. Dommage.
Non, ce Broly là il fait que bugger mon téléphone, hein, ce Broly. Il bug mon téléphone à chaque fois qu'il part en spé. Il fait bugger le téléphone. Bon par contre Vegeta, parce que bon le mineur Broly aujourd'hui bon ça reste quand même un boss qui est pas facile à battre quand même hein, parce que il se buff très rapidement. Il a beaucoup de PV. Donc bon, attention quand même hein. Attention hein. Enfin en vrai beaucoup de PV mais bon pour les LR des 11 ans c'est pas énorme mais t'as capté tu vois. Il a quand même il résiste quand même, tu vois, il résiste. Bon, au moins il encaisse, ouais, au moins il encaisse ses autos, tu vois. Il encaisse ses autos. D'ailleurs je pense que ça va être le dernier tour que vous verrez de ce Vegeta. Ça va être le dernier tour, hein. Je crois que derrière on va renvoyer la sauce, hein, clairement. Ce moment-là ici, Bigaté déjà il va crever. Bon déjà il va faire. Je suis pas sûr qu'il encaisse ses autos. Hein. Voilà. 2,5 millions. Sachant que j'avais quoi? J'avais 1,5 million. C'est-à-dire que ses autos sont à 4 millions. Ouais, c'est à 4 millions les autos. Bon les amis, on va. Ouais, allez. On va défoncer Broly avant que. Oh là là. 111 millions. Oh là là. Oh là là. Ouh là là. Oh là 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 là. Quel plaisir. Quel plaisir de voir ça. Voilà, on termine avec le fameux KO, le semi-KO screen de Vegeta Evolution. Très stylé d'ailleurs. Très stylé. C'est tout pour ce petit showcase. Bon bah les gars, ce perso, bah il pue sa mère, voilà, il pue sa mère. Bon, en vrai non, il pue pas sa mère, mais enfin, il pue sa mère sans doublon, mais à 100% s'il a des doublons, oui, là c'est pas mal, tu vois, mais bon, clairement les gars, 100%, enfin sans doublon, je veux dire. Ouais, le perso, il fait pas grand chose, hein. Voilà, la première forme, le Goku, s'il se branle, il fait qu'une seule spé. Il peut faire qu'une seule spé, voire deux. C'est pas ouf en termes de défense. Bon, il a que 50 de réduc et des stats purs, donc bon, j'ai pas eu à encaisser de spé avec ce perso, mais à mon avis, au vu des stats qu'il a, il a pas la guerre, il a que 50 de réduc. Même sous Migaté, tout ça, les gars, sans doublon en tout cas. Hein. Sans doublon, ce perso, il sert à rien. Vraiment, ce personnage, il me fait penser un peu à Juba Tech. Et là, il a que des stats purs, il donne pas de support. Il donne pas de support et... non, je crois qu'il crée des ki quand même, si je dis pas de conneries. Ouais, si, ouais, j'allais dire il crée pas de ki, mais en vrai, ouais, il crée des ki, mais bon. On aurait aimé quand même qu'il fasse un peu plus, hein, pour un Dokkan Fest de ce genre, tu vois. On aurait aimé un petit peu plus, mais bon. Voilà, il est pas si dingue que ça. Je pense que c'est un perso qu'on va quasiment jamais ramener, hein. Tu vois, c'est ce genre de perso, on aurait aimé le jouer pour compléter la team divin, tu vois, parce que bon, les EDLR des 6 ans, oui, c'est bien cool, mais ils sont buffés, les gars, ils sont buffés temporairement, ils sont pas buffés pendant tout le jeu, tu vois. Donc on aurait aimé des très bons persos comme ce Joe Blue, hein, s'il était bon. Mais bon, malheureusement, il est pas si ouf que ça, hein, malheureusement, donc... La team divin, après les 11 ans, ça va être compliqué. Hein. Clairement, ça va être compliqué. C'est pas sur ce perso-là qu'on va compter. Bon, en vrai, on va quand même le jouer parce qu'on n'aura pas d'autres choix, pardon. Mais en vrai, ça va être compliqué. Clairement, ça va être très compliqué après les 11 ans. La team divin avec les persos.
Bon, en tout cas les frérots, j'espère que cette petite vidéo vous aura plu. N'hésitez pas, comme d'habitude, le petit pouce bleu à vous abonner à la chaîne, ça fait énormément plaisir, et à me suivre sur les réseaux sociaux. Et puis moi je vous souhaite à vous tous une très bonne journée, parce que voilà, il fait très beau, comme vous voyez là, il fait super beau. Voilà, on a du bon soleil, hein, et pas qu'il pleut comme on a l'habitude. Clairement voilà, il fait beau aujourd'hui, donc allez vous promener, bonne journée à vous, et des bisous. Tchuss.